Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Werire buya mwancho mo rigelio gatembe TV konga kya mwamugusi amnonse so rigetie TV ya wanjete kurwa soro ngo kose kurwa somochi obosongo lero ntitukulia Jumaine itariki 25 nemo umutenyi no yoga tana gatatu mwaka buchirubere na 25 egene kyonga chinsa ibere asenjira yobo ikirano cheni ngongoro ku aroni ototo nyaingiri otokubata kwanta memenyelio nigakorwa Wilson Makoli ritan kegima anegatia na kwaliganiria sekyonga chinsa ibere magoro ya lero. Ebinte biga byachire gaiga chimatresi nchire maiga yane gaiga ndagera nerororo gokonya abantu abaiga banyoreto omochando bayire tu walia basireti enibo yabo magaya kuyerwa kinyomba chinsemo ja daraja 2 konyora ogosirwa kurwa service yomomerebwe county ya Kisii omuskedonya Dorisi Aburi simo gotokunyara kogendera guoka mono ekero kolime yomino ekerengererie Timothy aletire igotware gogesira tukebwatesi tukamente chinguru tumanya nga taliero kwengusera okubani gwa Timothy tali kenda kumusa uchia nsemo yaye iganga iyo mujumba mukuru we bunge ya Gitutu Masaba musikati Timothy Bosire yakwaneke bomo mugusi ko segetwa na kwegererwa so tugateba nga se budget ye twabekire kibesa egere chiegwe chi contractor chichake konya gukora ase chiwodi chinde chakurumate okwemurungani kwanekiwa igoro yo kugenda ngora kwobwaga chi noborose bwechipara ime county ya Nyamira na mwancho morigererie kionga chinsa ibere toko chakurwa se bunge ya Gitutu Central yo as kose bunge ward ya Gitutu Central bunge ya Gitutu Chache South aseto kumenya nigo abonchiri abakabake abanyana kaba bako isambiro gose nyomba cyabo chikobwato mulero amatuka makaitire chinse mo cha daraja 2 nigo litkolera romanya kaba kanyora omwese gose kibakokera magiga yabisi yo mugumerebwe county ya Kisii omuskedonya Dorisi Aburi wesokia na kobasira aze chinjira amuna mulikito Daniel Ontiri ase hasara y'umuriro asabonchereria gwetania 50 mo ase chiro ya daraja 2 eme county ya Kisii weekendi yaeta ase nibe nyinge ya saligwa kubairira kwirina magaga asobonchereria mapema lero abonchereria bo niko banyorogosirwa ase nchira bene kura service yo muimendere pwe county ya Kisii umuskedonya Dorisi Aburi asogosirwo kwega nigo babwatukirwa chindagera au nebinto byokorarira kubakonya wechakia na indobo ya Happiness Wairere no manager we abisi yo kwa niaba ya ofisi litangani tukoiraniria serikali enene mbiamono na serikali yaito asoko konya abantu ebinte biga byachire gaiga chimatresi nchire maiga yane gaiga ndagera nerororo
gokonya abantu abaiga banyorete omochando bayire tu onde bwensi oramana okogani gogokonya chifamili chiga etokobagani na barabo basoyo okoboko omofuko obo abakonye gotiga korigereri kere gento barakora ki barabakonya gukwana chingaki echo nigo borokia okogokigwa kwabo nogosemeria gukoimokerera igoro nainde ase obonchereria mbia mono donya mbia mono ase omusada gwakorire mbia mono ase bionsi gwakorire bari bonsi batosirire kurumaega tiga nyasaye abaseni nande genda gotwara omoyo oyu egera abantu banenche banyora ase bakorara nenche gento ono kurwana ase nyomba chiane nabo bamenyete bone banyorire omusada. Next time tomonyorete no tomete record abana gwakomonu mbara tokonya kende twarore omongino tokonyire chuma chito nchiagete spana anyanye kuinyora makanika na kiregento na abana barengo abari kwende school mambi ebintu tabu byayete certificate kiregento ndo gwade yanga anyare gotoinyora na gukwana national government banyare goto omusada tunyare konyora ebintu bitokonya abana banyare kwende school ne school ya igoiru none chibesa abantu babwati chiagete nyomba kiregento kiagete kene kyo kero montaje rotaroro ne yanga yoke yabegete mobere itwayire tukeregento ntubwati kende gionsi nono koragera ni shida aso kurara ni shida abana barensi komba bwati kende abaibori bakorera bana banya kuri kende abande baraire gesona abande baratese chikanisa abarayi bande bonsi sibale nabaro baigwibirire ebi banyala gotokonya nkoribotere getaseni kyagetembe kurega ase kaunti ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Wontiri na mwanju muligereri buna enchera yamo iyo gosira chisukuru chobobundi eserikali ya kaunti ya Nyamira nigo ritukuria ya soke na kwaneke munamba chikobeka omokia buokinia ebirengo bya masomo aya gukwana chingaki chiokobwatuka obosemia na megirgo chia saborokia nabateneri be chisukuru chobobundi nigo mugavana bwe kaunti ya Nyamira Mosike Amos Nyalibo asingereire buna ogosegeta esekta ngochie kwanekia ogokina kwa uchumi na boigo na magenderero igati ya balia bakwenyorera amegerio yobubundi muligeto Polikapu Okara na mange bunenjira yemo yokogendera gusigeta chisemina nene chiria chiskuru TVET kurigame ya kaunti ya Nyamira mugavana we kaunti ya Nyamira Mosike Amos Nyalibo abawatani bande begiseme kurase kaunti iga nigo bagendrete amo negikaro ekyo kuba hasigeta abateneri bechiskuru TVET abalimu na boigomo nababwatani bandi bunenchira ya majugo kine birengo by'ikiseme kurase county ya Nyamira chinyenge chikozi cha miezi 3 mpaka miezi 9 bakonye abantu gutwara skills chicho okorega cia maoko yakoroshie tukia kogingira kokora plumbing nebinde igona bitwarenga gago kwa namona baliki bamangana mayomo gavana yego Mosike Amos Nyalibo igatebwe bunekene getambukire serikali ya kaunti ya Nyamira bwate eli kunyara kabaga kwa nekibunango tilira abana eli bagendelia samatukago chabunenchira yemo yokwegendelia barabuka banyene yendukirere ukine nonya no uchumi ende natoja kwanza wiki ego ja digital learning iga Nyamira eri entangani nechi ase next week into atangasa abantu ba apply ndome kimoso technical institutions chitware course iyo yogosomia abana baito bari basomire lakini batababwati gasi nabo gosomiwa ngakyo access chigasi ya mumbu ekya mumbu chigasi ne chinyinge chinse chindonya abantu bagotire mbateta bakora imirimo igo basomi buntu babeke kire sub county aso wanzira arabo mwari kire wadi twara aba ase togosomeria abana abo ikyara mbaba ikyara karo bagosoma no musiga so mwiburi orure fees no musiga so mwana otabwati besa ko none sabuni igona intune elose ase economy sabantu baraido okwanekere kiboigo mugavana nigatebire nigabwateganga yokwene kibunango bekara bali mu abaikero na sechiskuru chika TVET eri banyarako bako basomia abana bwekero na koba ojuzi ibira bakonya samatukagocha asarurega kurega tindi ocyase barya baratoke bagokore cece asimirimo inspectors nabo bako ba inducted bamanyenga kibaho tena abantu ba ICD yara ntwarigeta yomo wotena chiwadi vera initially nende ntomende kilo mundabe igwadi yomo mama konyoye erinde
abarimu bamanyekana mbuya bagosomia abana baito korwa oboroso bwa nasari na bari bagotinda gũcha cukuru tumanye mbarabi na barabo tobabeke ka permanent banakotinda omweri oye niga babwatani bande begisemi bairwo koboko eng'ane yiga asibiko batebire buna batikunyara kwa bakubwateshe serikali ya county elio kwegenderere buna enchire yemo yogukina ebirengo byegisemi na nene byekitivet nonye nekiskuru chiria cha ECD kuri Gasorogongo rwe county ya Nyamira. Mambo mengi ya elimu huwa tunasaidiana na county ili kuhakikisha kwamba watoto wetu kama Nyamira sisi wote tunahakikisha kwamba watoto wetu wanapata the best education that you can offer as government. And as Teacher Service Commission, we have a mandate to train and build capacity of those who are teaching. It has been done well. They have the capacity, and if we network, we'll deliver as a country. Eginko ripoti rigetasini kia ubwanjete kia Gatembe kuiga imeye county ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp Okara. abamsie be county ya Nyamira nigo besokire na koro kia gutako kyo kwabo njira umurobori bukuri machipara ogendete kwanekiwa imeye county ya Nyamira engana batebire nigo umurobori yo obere ko kogenda ngora umurobori yo nigo chagetuwe umutinyo kabire bo makoyo ase obwate ekirenga yo kwanekiwa na chipara chonsi chichi wodi emirongebere chichika chi county ya Nyamira ngonyara kabachire chikoremwa nabo igo kwikira bono iga chipara gose chigodi Kenya kabachikirani kwa ase obole minaborosi bwa chipara jo neji wodi isatochoka munago tumunyumurike tofatigade Gisemba Emetieni ne tano nomo ya erire gesa chipara changete kuremwa na serikali ye county ya Nyamira kurende wikira rero iga nigo chipara chichiwodi isatochoka cha roisi we wikiranu echo chire nyamaya bomwagamo na boigo kya banyoru engana ya retire obwoba ase aba MC bande banyamira abwo ebiragita ebyo bitaraika ase chiwodi cyabo nagoteba umoroberio oyo oise kogenderera buna bono ore nigo chiwodi chinde chitachie koroisiwa. It will take about 20 months to do the whole county. We don't need to do that. We need some interventions. We put our heads together to see how we can urgently deal with the road network. In other words, that feel that it will take a long time to have their turn. Sababu siku zetu zimeyoyoma na kuna wale viongozi ambao wanatamani tena kwenda kuuliza kiti pale nyumbani. Hakuna siku watasimama kuongea kwa wananchi sababu watapokewa matusi ama watafukuzwa. Kuna waheshimiwa wenzangu wakienda kama matanga kuongea kwa matanga wanapokonywa microphone sababu hakuna maendeleo pale nyumbani. Kubwatekana nengane yiga nigo mokonyi womonogere webunge ye county ya Nyamira omoske James Matinga amuburire omugabana onyamira Amos Nyaribo weyatanana no gwanchiriria gwenseme yemo anene chingaki amagenderero hakubagwa Nyamira emiti nyemerongebere egienga muna 2 years so nindi kaibira gitebigo ika ase chigodi kirjinde so tugateba ngase budget ye twabekire chibesa egere chiegwe chi contractor chichake konya kokora ase chiwodi kirjinde chakurumate patirendo kumiko itongoringa nturarora umugabana kagoshurika una tuigwana denga bune budget ye gochaka koba bloated diga tanga chi contractor chabekirwe tanga procurement plan ya chakire egana intu bali kurumate bira gite bitara ikorro tonyole chipara cha chakire kira kya bantu bagotubura so togosaba umugabano ito atige gotwara enchererio gopagwa ukwana ritiko rya rero chingaki aba MC banyamira bairanirira ebikaro byebunge eyo maiga yoko baso mutimoko nigo boigo omoske Matinga hatogya igetambokero kyo moseneta onyamira erikyo kongo mogeni asokurwanirira okomento gwechibesa chamagenderero Nyamira na kumugania omugabana aesoke boigo nagoteba buna chibesa echiga chirache gokora amagenderero nabono naturwanirira mpaka akamenta chibesa chinyinge chile 1.3 billion chibesa chakare chiacha igo chiaso ase kiganja gi county to expectinga muna chibesa chamentire nega asinero ne chagendere gokora kanengia igo nakitwara gobori omugabana nga orochonyo mosenete rogotema kuruguru omenta chibesa gocha ase county ito so your excellency intunto bwati
bitina ntwe gento tutagete chibesa bune ijegera abana inji batangase buna chiachire naye tene no tangase ngaye chibesa nchiachite bone gasi chigo chikokora neye chibesa nchiko kwanwa jagire Nyamira ndichiakira igo Kingo reporter Gatembe korwa igasa magacha manene ye bunge ye county ya Nyamira aya kutoka township West Mugirango Nchefatikade Kisemba ama tukamake magiga yo mugachi bwe kiama kia ODM Musiketi Motibosire gutwara gikaro amone bimbe akorwa ansorgongo rogusi elio gukonera mobumu gusi egento kialeta ebirengera akorwa segati yabana siasa kurwa sorongo rogusi gati yabo gose gati yabalia manyara kaba gose gati yabalia bakwa okoboko ekerenga kia yabosire nibasokire na kumwegerera ukwana nabalikwa mangana ritukulia lero nigababwatana abatabiro na ekerenga ngero gyokobeka omugusiamo elio kweneke na omugusi konyorare ngeli ngija na ndisaine korwa serikali chinga kiarabega kungusira ama muna egesaku gose chinga kyomugusi arabega kobwaterana amo na gosirana na nigo banyaka bakuru ko boli bonsi balibwatamo homo gosira ekerengekyo munagotumwe muri kito podcast okara babwatani abaigana nao bakomoko boko mugachiwe kya makirikia ODM Musiketi Motibosire kubwatikana munekerengereri kya kyuko nikoleta bagusi amo nigo bagende ko bagwa ketege chingwana chabere chikubwato kwa munega cyabara ibande abo bataliko okoboko ekerengereri kyo Musiketi Motibosire ase bahatebiringa omubumbu gusi nigo bora konye egesa kwigega kwegendereria umuroberio rio rengekeri chona arengo in person muntu tayo uramete gusaga kora ebintu kyange maminja buna bagoteba ngo muntu chire kuira abantu maminja ne karanga likyo mugusibi na tolengerera tibono igo tuachieta amabuna abagusi toteba ninganga kitoko baamo tubulirie ebintu bita amabuna abagusi. Tunaomba nyinyi pia mkuje, sisi hatukatai, tuketi na nyinyi pamoja, tutembee pamoja kama jamii ya Umugusi. Wajumbe, maseneta, magavana wetu, viongozi wa wazee, viongozi wa wamama, sisi sote tutembee pamoja kama jamii ya Umugusi. Sitakuwa sawa? Bagukwana bwigamo nabalikia mangana nigo bagendere ko bakubenga nane chinkwane chiga chiringete goseberekania na bwigo gwatana na egasagu kyomugusi inyerekana buna amatuko nigagendete kweringa bosi bobochorio bonene bori bosio njendete ko bori abagusi ba minto ngengaki yaikira bono mwarangainirwa amatuka mange mugwesiarera paka nonyakara tokorikie gendete ko tabunga ntoisaini toisaini enare ko babori nga tuansi bibona tuikaransa tuarobeirio muroberio tutata ko ganda ngoikera turekero omonto toso asama tukwana bino mugusi na ndo ndetaba ngaina ebintu ebiko na kominyoka social media abantu bali babwenta kutwara amasikani bakobeka abantu batarakora mutigana mangana abo ekiara no eno bra bwa gusindo cyo babusikira nande Nairobi are ko kwanira acha gusi atotebingana kyo yo akwanita bugeka na mangana lyako asensemo yende kati abasaya igo abo bakwa ekerengerere kyokoboko igo batiribunenga kinigo yaikirigesa gukyo mugusi kabonete gocha amo ase nabo baire kerengere kego koboko yendo baterumine gesago kyomugusi na kero kinigo kebwanete kunyara koba ke kwenyorere getalie kenena serikali ase bagende ko bakoba mochi abaraya baiga kyandage komi twachire gali tukolia lero kugikiria mangana abere social media mangana abaraya baito babwate azinyomba bachiyogoralie mangana wako kwana ase mikutano kuno Musiketi Motibosire igabwate kerenga yokobaga no mugusi wana abara ya bandu mukoreta siasa igekoro kimwe n'ekinde kino mutagete mubeka bagusiya mwindu mweka musiko minto finise dika musimo kantu wanchete ayira ngora mubwate no Musiketi Motibosire mubeka bagusiba itamu elinde totaramo munaba gusi bana ba minteke usingere yote abanga wale gukibuya matie boesaliri na kitu achakire gokora elie karatu kuri elinjira tobwanta kogenda buno mugusi tonguseramo totebania seri ogi elimo na ntuchaka kuruta magena na igo narorira barabara ibande bagosoase chinyombo cy'oburari kuruta magena ekarengera kyo Musiketi Motibosire igo togendete kwaga chaminto gose togendete gutagura igo togendete gutagura manyanga tokonya musimo go tokonyara kogendera guoka mono ekaro kuri meyo gomu yo mino ekarengera kyo Timothy aletire igo tware gogesira tokebwatesi tokamente chinguru tomanyanga tariero kwengusera okwana gwa Timothy tari kenda kumusa uchiense moyaye iga tegereire birero byabagusi byomugusi asabeta na ndo sokirera arabu otebirenga yaya ene ngana tobwenta kobeka emitwamo tonguseramo totebereranie togende nchireyemo na into tosikwe kuno mugusi iginko reporter getaseni kya wanjite kya Gatembe
inchego nkuru kwa Polycarp Okara. Na habaki chikura kurwase wodi ya bas chache miye bunge ya machoge chache niko basabire kuligerelia burungi abarayi babo abo baligeti nabo igo bali bakuboli chikura gusukolige birogo ase ogotanga oburayi obube no bokurumi bakwana kurwa misesi bo machoge chache niko batabiruna oburayi obuya niko bokwirira amagendero amange kobaoro na ekero yatigire myaka ebere yoka yo bachole banne bokoreke niko abanto basabire ko maiso buna gotumwe togiri batikobi. Wamenye nsemo y'wodi ya basi chache ime mu machoge chache nigo besokirie kuririra iguru y'amagendero arinse kurwase abarayi babo te kurwani ku Nairobi yoka toro hatoje kuri Kataka kuiba chibesa chaka kiro body kyalenge 2 million ni chibesa kyanya miyobo 2 million na machalenge biyonge na machalenge tundo mushimiwa akanda 1200 imosaineli inkamote binti no mwana bumutaka umwana bumubora asa onkonyire tindegeti ma kolengana na barabu ogotema kwa bokonyora obokoreri boru burunge nigo obwanyorire igetiro ekenene aso burayi butari gutokange amagoso tuakorete etu burayi omufanyi biashara inere imechanda bwate nanda amanyite neki abantu aje kuchaba emie bamwakire chikura aramanya kama kuboli chikura mwana amanya chipaunda licha majoge pasi mazanya watu muntu watanya masebe ngambo nchaliere keminini bochire bona ngakyoja kumaji chipaunda li na wakanyora 2027 yaigire barayi bande batokirange nigo balire yogocha kwa bwatesi abaki chikurabwo gukora amagenderero agusira kurwania obukurumi bwanya ko bokwene kiwase mirobiri yo magendera sense meyo corruption te kurwani ku Nairobi yoka toro hatoje ko gatoje ruwani bagakorumka tumanyenga yento ketengo korukere igihe kibasa kinganaiga igente kibasa cyunchi atumekaboyo nda digote ababuno mugambi Bismarck yata yabanga terolekana no mugambi togote byo moyo musubati yorwa ayoga ndo motevi ngeto tageta accountability tonto ninche twatanga abagaka lero na choro mwaka gite ogusimeka mauga oteana kinaga kirenya gitari amauga yeri wemo amaryo gaitako gende itieri alia asabote nyagitari abamenyi nigo basabirwe gutabo a kurwanirira ubwene bwabo na kiria batakiri konyora samagendera abo kibese kero kiabeki igoto tagete kibese cyo chikore meremejo nje mwakunguna lakini nko batebinde botambe ngangeri tukonko bomorai tinko bomorai bwaba mwa ande nko batebinde nise ko bomorai gonko bomorai bw'abantu bo na mokania asengenjo ye nyagitari yatunda ogenda ororo mwenzi kibese kineche ka allocate 3 million shillings 3 million ogagire slab yoka slab yani ne bangina moroje baranda nabokera chinsemo chibwateriberera lya gisiasa na muno ebiro amagenderero akagerwa korwa taranyara ko bagagokorwa na kinga kichigendete koberange na munwa asubwa kibechikura cyo mwaka gwe kirfubere emerongo ebere na isano na ibere goriboteria getembe Marita Nenje Gilbert Kobi mwancho muligereri goikirabwo no toko gechira sensemo ya kabire ye studio tonyore ngwana yeri tuko tugera ntanyara ko toko endra na mangi yuna kwale ni mwancho muligereri na yigatia na kwale ganiri sensemo ya kabire ya mangana mayose kyonga chinsebere ngamo no muwasiri bwa obo chenu umusikare ndware ko mugi gatambukero kende gatali ki yago chiase abanyagiti ko senyagitali anamo no nyagitali chiri chi abanyari gose private hospital ko batakana mano bokurumi ase omoroberio osha igo tosko chale oba umeire asokwengata kwae oba umeire asokweri na kwae oba umeire asogotegerera birengere byabo igo yabere gento yogoichani mononga abarayi babwenta gutwara gusikwa kurogusi nabunande babeire aseri bagari abosyo korwania omusike Timothy Bosire asekerenga gari aligiringa areto mugusi amo abana baminteke usingere yote yabanga wale gukibya matie boesaliri na kitu achakire gokora elie karatokori elinjira tobwenta kogenda buno mugusi tunguseramu totebani aseri ogi elimo na nitochaka kuruta magena na igo narorira barabara ibande bagosoa se chinyombo cy'oburari kuruta magena ekarengera likyo musike Timothy Bosire igo togendete kwagacha minto gose togendete gutagwa igo togendete gutagwa
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra search number chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu asensemo ya kabire ye kionga chinzabire mwancho muligarali wisara yabo chanu inti ya muwaziri Adan Bare Duare nigo ya chakire umoroboli gwekerero elio gukora obutuki gusokora obutuki na kumanya higoro je chipirion we tane komi echi chia kurumirwe insi ya umoroboli wo wel gosobo bubweni hama gatamna sha muwaziri Duare ningaire buna chinya gitali chimi isano na ibere na 53 nigo chia sekuru ase ogotaikirania amaganio iyo umoroboli yo ase echinde chimisato gosogeta chimisato kiazukigwe ebigwango go chance ne chinde 45 nigo chiraje kobekwa ase gaseti bane ya serikali kubwatakana nobokurumi no mwanjo muligereri ase oroboti ruo nyagitari chinyinge hase orogongorwa gusigo se county ya Kisii chinyale koba chigo kuno. Claims worth 10.6 billion have been rejected due to fraudulent activities and non-compliance. This action is taken under the authority of Section 48(5) of the Social Health Insurance Act 2023, which outlines penalties for providers who knowingly or fraudulently alter information to defraud the authority. The primary function of our digital system is to detect fraud. We have seen that facilities are looking for innovative ways to cheat the system, but our digital architecture is designed to detect and flag anomalies at every stage of the claim process. Hence, you will find the fraud can be detected and stopped at any point. The process of degazetting a further 45 facilities who have been flagged for fraudulent activities and investigations shall be commencing very soon. So before Friday,
another 45 facilities will be degazetted. We will not rest until every Kenyan has access to quality, affordable. Na chinga kichisukuru cha kiriko iguru bene eliogo cha masomo ye tamu ya gatatu muliki obotambe ase wisara yechisemi Professor Julius Bitoka nigo araire buna ewisara yechisemi neche kubwatuka chibesa go cha chisukuru gwetani chisukuru gwetani chi wiki ibere chire mutwe ase asanyara kabaga kwene kya buna nigo umurobuli yura chikwene kya buna nigo chisukuru chinanyaka bachikogendera na masomo botutukane bonde bwense botayo asomurobuli OCBC Bitoki nigaire aene kya buna aborokigwa nigo barasa migu baso anse orosagia rwa STEM. Already engaged the National Treasury, and we are expecting that before the end of the week money for capitation will have been sent to our schools. We had a meeting last week with the officials from National Treasury, led by the Minister himself and the PS, and we agreed that the top priority for the government of Kenya this week is to release capitation to our 45,000 schools around the country. We're also working on upgrading NEMIS to KEMIS, and it is work in progress so that we're able to capture real time the number of students per school and also be able to adequately send capitation based on the accurate numbers of students in our schools. Out of the three pathways, STEM, Arts and Social Sciences, and Sports, we are saying we are encouraging 60% of our learners to go STEM way. And the government is investing heavily, including the construction of 1,600 labs around the country so that all students who choose STEM at least have a lab in their school. Na gukuru machumuligeri ritukolia lero nigo murai wense omoske Dr. William Samoei Ruto amwarigani is Ines Prince Rahim Ali Hussein Aga Khan the 50 ase nyumba y'oburai ya State House ase omochie o Nairobi. Aga Khan nigo aigete igali asenchite ya Kenya rituko ligoro magroba asarigani tugwe no muwasiri omonne Musalia Mudavadi yene taro ya yentangan kigima go cha Kenya nigairete obugambi magega yaise Aga Khan okane gosiria huguma bugaye omotienyi okabire umwakoyo. Aga Khan nigo akwanira ali barachi gosira gotokobwaterana nensi ya Kenya ase chinsemo ao. Through the work of the Aga Khan Development Network, whether in health, education, culture, economic development, or the environment, our aim has always been to improve the quality of life for all, regardless of background or faith. We are proud that our programs and institutions serve millions of Kenyans from all walks of life across the spectrum of human endeavour. In Kenya, we have found a government and a society that have consistently welcomed these efforts and supported them with vision and resolve. The Memoranda of Understanding we are signing today build upon this rich legacy of engagement. They reflect the depth of the relationship between the Ismaili Imamate and the Republic of Kenya, and they signal a shared ambition to make that relationship even more impactful. Our goal is to work alongside the government as you tackle the emerging challenges of climate change, urban regeneration, and delivery of public services. Its health facilities receive over 900,000 patient visits every year, providing quality care to families across the nation. With 3 major hospitals and more than 70 health centers, the Aga Khan Development Network has built a healthcare presence that reaches deep into communities, offering maternal and child health services that save countless lives. Beyond treatment, its commitment to higher education and training is equipping our doctors, nurses, and specialists with world-class skills and strengthening Kenya's healthcare workforce. Additionally, I am pleased Morigereri nara yetu koleganria ase kionga chinsa ibere litukeriga lia rero lia chumaina nje nigongoro kwaro ni ototo nyangiri kuransa memerio niga korwa wisa makona ba kuransa me transmission niga korwa DJ Atsan nigose Kevin Ongeri tomero ni chinsa inye asa mangana maye kionga chinsa inye na ekero ogenda to chinga kiwenta kokokera emirobelions ya Gatembe TV ekionga kya mumusi. Pagaka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Darome, mangana man, pangina ninjo.
onchali omache ndi bachibo kendo tatonda nako enda bwiro bukitoba etikesiomba ene nkwanera kitabanchali ba minto banchali mbali bagere abanchali nabwo abantu ba minte nyumba ya gatatu na na butu yatogereti nere monga yo mugusi kere nyumba yo mugusi no tuomerete bonchali wono tatonda no manyaye igo ki monchali yo jabatana masikari yale onchali omache inde bachibo kendo akenda bwiro bukitoba etikesiomba uitete nkubata acha minto anyuma cha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umonchali yagwe togigo oinero monchali oitobori baintobo macho muroni mugusi onchali omache ndi bachibo kendo akanda bwira bokia tobo etigesiomba uitete nkubata acha minto anyuma cha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umugusi atebete igenje kabira Bagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo darome, ninjo mangana man, ninjo bangina ninjo. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati enda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.